ערב טוב וחג שמח. Parashat Miketz hi kum jouse a hi Chanukah lai a chu teitei jin tin na. Chanukah masang hilou le Chanukah lailung a hi chu teitei jin tin. Chanukah Sabbath jong hi teitei ji chu. Parashat Miketz hin Chanukah jong remez ape in tin. Chanukah man ding dan chungchang thu hong asei in tin. I parasha u hi ipi ti kipan ham tile, Vayehi Miketz Shnatayim. Vayehi Miketz Shnatayim ati ahile chun, Vav a kipan tin hi chu. Parasha jouse Vav a hung kipan kiti jouse hi i vet na hile, thil phalou, aphalou ding khat um teitei ji ati chu. Thilse khat asuh nom teitei ji tin hi chu. Ale tuchung i parasha uva, Vav a kipan a, Vav a kipan a hoilai a chu thil phalou suh mong mong ham ti chu. Na geldoh kha uvem? I parasha uva thil phalou asuh chu. Tuchung parasha Miketz a hi. Parasha Miketz a hi Yosef asopi te toh kimuto chu la na le. Na sopi khat akum akum a kum 20 lang, kum 30 lang na mu talou. Na hung kimuto chu, hoilai chu thilse ham ti chu. Thil phajo hilou a. Na kipah chu. Ahivanga chu, hiche ahung kimuto ding, ahung kimuto masanga chu ipi suh ham Yosef chunga hi. Ahung laldohna suh chu la na le. Hiam. Pharaoh mang a lepi chu. Pharaoh mang a lepi a masa penpen a hi i index diu chu, i topic diu chu. Pharaoh mang, Pharaoh in mang anei chungchang thu. Juvai bolpa in Pharaoh masanga Yosef amin phah pu na. Ban le Yosef in mang, Pharaoh mang a lepi. Abana Yosef chilhah teni, Ephraim toh Manasseh chungchang thu hung kisei. Abana chu Yosef sopite Egypt gam a hung kumsuh u. Abana Yosef hung laldoh. Abana Yosef toh asopite ho kinel. Abana chu sum kikoipi na. Abag sunga sum kile koipi pa chu na. Abana chu Yaakov in achapa Binyamin Egypt a solsuh nom mong mong lou chungchang thu a kinel nau. Ban kit le Binyamin na achangsal a Egypt gam a hung kumsuh. Abana chu Yosef in asopite toh ana neh khom u na. An kam me po ahop khom u chu. Ajudon na khon Binyamin bag sunga kile hetpi kit. Hicheng chu i parasha uva kisei chu. Cheng thu chu. Ale, Vav a hung kipatna chu thilse hoiya pot nam ti chu. Hoiya pot nam ti ahile, Pharaoh mang koimachan alepi theilou phatna chu Yosef hung kihepha tai chu. Juvai bolpa in Yosef ahin geldoh tai ti chu. Yosef ahin geldoh phat chun Pharaoh in jong gangchel in hin puidoh uvin lang, hoiten hin sem uvin lang, jabol tah in hin puidoh uvin ti chu. Ahivanga aga koudoh pa chun ipi ti aga koudoh am? Judah chapa, gangchel in hung kisan lang, gangchel in hung potdoh in kati chu. Atija leu jing e ti chu Yosef chu na. Ati kihot leu jing e ti chu. Ipi lom lom eilo got hitam ti chu. Akichat chat na dinga gahou ahi ti chu. Odam hiuva gahou hilouvin, kipah tah a gakoudoh hilouvin, kipah lou tah, lunghang tah a gakoudoh ahi ti chu. Nang tabang gangchel in hung potdoh in, ati hi nalai chu. Hichea songkhol ho chu force a bolkeh peh a song a, alhehpi ahi ti chu. Achulai tah chu Vav ahi ti chu. Hia chu i parasha u chu Vav a kipan ahi ti chu. Thilpha amuna ding ahi jing vanga chu lungkhamna themkhat anei teitei chu. Na, jail a pat a hung potdoh ahi jing vanga chu gentheina themkhat atu teitei nalai chu. Hiche chun ipi vetsah ham ti ahile, Am Israel te in, Pathen in, hiche Yosef thusim a pat a chu Am Israel ten khonung teng le in thoh diu dan avetsah ahi ti chu. Tshuva ibol uva, dan thupi ho, Torah dan thupi ho hoitah a init uva, Torah hoitah a ijil uva, Torah hoitah a init uva ahile, hitobanga chu umlou ding. Odam hiuva hung kikoudoh ding ahi chu. O Yosef, lungset tah in hung potdoh in, lengpan nakou e, kiti ding ahi chu. Tshuva ahin bol lou uva ahile, tua kikou bangma chu kikou ding ahi ti chu. Exile a pat a kikailut kitna chu, tua hi na. Ol ol a. Kinai lam hina chu. Mashiach toh kinai lam hina chu. Hijeng jongle akikailutna a chu hahsa ithoh diu ahi ti chu. Genthei thoh ngai chu. Chuva ibol lou jiu. Chuva dihtah ibol lou jiu. Chuva hoitah ibol uva ahile chun smooth thei a che ding ahi ti chu. Ale, hiche Vav genthei kithoh kiti hi chonset sop thengna jong hintin. Harav Rashab kiti pa hi Rabbi Shlomo Dov Ber kiti ve ta. Asot kana kou kitna kin u chu Rabbi Shlomo Ber tia jong kou na. Rashi ti ho a ikou ji bang uva chu ama hi Harav Rashab kiti ahi chu. Hiche pa khanga hi Harav Rashab kiti pa hi Kabbalist jong hintin, ama hi Eliyahu themgao toh Torah ana jil ahi chu. Tulai khanga jong Zohar lekhabu ho, Arizal lekhabu ho hi ahilchetna ho khu ihet them lou teng le khun, akihet them lou jouse khu kon ahilchet ji ham tile Harav Rashab chun ahilchet ji ahi chu. Ama chu ama hilchetna khu jao lou hile Zohar ho kihet them lou ding ahi chu. Hichan geiya chu a level na sang ahi chu. Ale Rashab khanga hi khosung khat a hi upa khat hi genthei mama jing ahi chu. Aneh hol lang pang hahsa ahi chu. Natohna ding mu hahsa, neh hol ding hahsa ahi ta chu. Achate sese la Talmud Torah akaisah ahi chu. Ale an khulkhul a hile Tel Aviv Yafo khu na. Tel Aviv Yafo a khu neh holna anom e ti chu ajahdoh ahi chu. Ajahdoh intin hiche lai muna chu nache ahile dirang hoitah namu ding, chulai na umna sanga jong len jong len jo ding, nom jong nom jo ding, kiman jong kiman jo, sum holna jong nom, business bolna jong nom jo. Tia hi aseipeh u chu. Chuphat na amaho jong hi akichon dinga um ahi ta chu. Kichon gu ahi ta chu. Ahivanga chu akichon ahile abuina chu ipi ham. Tel Aviv Yafo a chu chapang khoukhahna ding umlou. Talmud Torah school kaina ding umlou. Torah langa kitilkhouna ding lampi umlou na. Tua chenna muna chu agenthei lheh vanga chu achate Talmud Torah a kitilkhou thei chu. Kikhoukhahna um thei chu. Alungboi tai thei chu. Kache le la, tua hi ka um den ahile la, neh kangol ding. Seithei lou, kathi mei thei u ngol jeh a na. Kache kit le la, kachate Torah haisan ding kit. Lungboi ahi chu. Chuphat na chu Rashab koma chu kache ahi chu. Kache intin, agadoh ahi ta chu, agadoh ahile Rav pa in jong, ole kihouna hite, atipeh ahi chu. Ole seina hite, ati chu. Ta chu khatpa jong hung potdoh ahi chu. Ina kinungle. Ajinun adoh ahi chu. Ipi asei ham Rav pan ati chu. Jinglang le seina hite, ole seina hite, ati e, ati le. Ajinu in, ajinga chu asol kit intin, tunin chen lang gadong in. Rav pa kom dong in lang, tuni mama a chuva napeh lou ahile, chuva toh nahung lou ahile, kot kahon lou ding ahi ati chu ajinu hin. In nahung lut thei lou ding tai ati chu. Chuphat chu khatpa hung che intin, Rav pa koma gache intin, Rav pa koma hi Rav, achuva neipe lou inte chu. Tuni mama a chuva neipe lou ahile, kajinun in eilutsah lou ding ahi ati chu. In nahung kinungle thei lou ding ahi ati chu. Neipe tokah kangah ding ahi ati chu. Rav pa in jong, khongai in tua shiur kanei pen hin het lou ham. Shiur hin nei chai katin jou teng le seina hite, kaseipeh ding ahi ati chu. Achu khatpa jong shiur kah hi, aning lang khat a hi ana tou intin, aning lang khat a hi ana lulhu e ati chu. Rav pa shiur chai ding ngah toh koma chu na. Ana lulhu ahi chu. Ana lulhu intin, cha chu alulhu ahi chomkhat jou ahi, Rav pa in jong shiur ana nei chai a feel e ati chu. Shiur ana nei chai chu ahetan, Rav pa chu adoh ahile, Rav pa in jong, chen, Tel Aviv a chun, Tel Aviv Yafo a chun kakichon lut in ati chu. Achu ama kichon lut ahi chu, Tel Aviv a chu. Kichon lut in Tel Aviv a gei chu, asei bang bang a chu. In jong hoitah kimu na, a business jong khangtou jing ahi chu. Dukan thupi tah bol intin, a business chu che lheh jing ahi chu. Hao mama jing ahi ta chu. Nom asah val val jing ta. Phat hung che, phat hung che, phat hung che a, hung teh ahi ta chu. Ahung teh nunga hi, athi phat hung lhing ta. Teh ta. Thi ta. Ahung thi phat na hi, alhagao van a kakal tai ati chu. diun bol ding ahi. Judgment a ding ding ahi, hung kikou tou ahi ta chu. Kikou tou ahile, athilpha bol jouse hi vantil khat hin ahin choi e ti chu. Bag khat ahin na. Avet chu mang thanom jing e ti chu. Thilpha hijat pi kabol ti chu. Bag dimset pi chu thilpha ahin choipeh u ahi chu. Thilpha boldoh hon na. Ahile, chujou a chu thutan ding pa chun ipi ahin sei kit tam. Athilse bol ho la hin choi uvin, ahin ti kit ta chu. Athilse bol ho ahin choi uva ahile, athilpha bol bag khat apha ahile, athilse bol chu bag 10 lang pha ahi ta chu. Ahile, chuphat na chu ama Sarnegol, ama lawyer pa, avantil pa na. Ama vantil pa hung kipan tai ti chu. Thutan ding pa koma chun. Ahipoi ama hin genthei ana thuh e ti chu. Tel Aviv Yafo hung kichonlut masanga chu, akho masapa a chu, achate Talmud Torah ana kaisah e ti chu. Hichu chu mo'il dam ti chu. Adih e. Thutan ding pan hin choi uvin chong chu, ati chu. Achate merit boldoh ho na. Hichu jouse ahin choi kit uva ahile, athilse bol pa lep jou kit lou ahi chu. Lep jou nailou. Ahipoi, ama hin achate hi Talmud Torah akaisah sunga hi ama hin genthei tah a natoh a, na. Genthei tah a, hahsa tah a, ulsa lung pumpum a natoh a, genthei athuh hin. Agenthei thuh ho chu la. Ti kit ahile. Thutan ding pan hin choi uvin chong chu, ahin tipeh kit ahi chu. Ahin choi uva athilpha bol lama akoipeh jongleu, lep jou dih kit lou ahi chu. Ahile, avantil pa jong kipan kit intin. Aparnasa chu, na, parnasa abol jeh a, na atoh jal a chu achate Talmud Torah akaisah thei ahin, phalbi lai teng le na atoh teng le, asakol kangtolai chu, bunlhu lah po a kitang den ji e ti chu. Hiche abunlhu ho jouse chu choi thei kit nam, ahin ti kit ahi chu. Ahile thutan pan hin choi uvin ti chu. Abunlhu jouse ahin dop tou kit na, vantil pan vot dop, ahin dop tou kit a, thilpha bol lama koi kit jongle, lep jou kit lou ahi chu. Thutan ding pan jong, gentheina dang anei nalai am, ahin ti ahi chu. Ivit pao a chu isurim kiti ahi chu. Gentheina dang um nalai am, ti le, gentheina dang mong mong um talou ahi chu. Yafo a lhun a pat a chu nu masa ahi ta chu. Gentheina ding dang anei talou ahi chu. Anei lou phat na chu apeng tai ti chu, ama gentheina deichat val jeh a chu na. Hung peng e ti chu. Gentheina kadei be, gentheina kadei be, tin hung peng e ti chu. Hung pen, hung pen chu, hung peng khang e ti chu. Hung pen kha ahile mang ana hi chu. Mang ana hi intin cha chu Rav pa in jong akom chu khat a kache intin. Yafo a nakichon nom am, ti chu. Khat pan, lo, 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 Rav, kakichon nom poi, ti ta chu. Hiche a kona chu jildoh thei chu ipi ham tile, Rav Rashab chun mi mangchan gei a jong hi answer apeh thei e ti chu. Khat pan, question adoh doh jeh a chu, akamcheng tah a donbut lou vang a chu, imut alhimpi a, na, imut alhimsah a, a imutsah a, cha chu amang a chu Rav Rashab in answer apeh e ti chu. Hichen gei a chu Kabbalist hemi hin ahi uve chu. Rav Rashab ho bang chu. Hiche bang chu veleu chun genthei thuhna ho jouse jong hi ithilpha bol lama kisang soh kei chu. Ahivang na genthei thuhna ho chu athon hilou ngai chu. Ipi ham athon hilou na dia, nachate Torah nasimsah ngai chu. Ken sim jou ta hinge, nati ta hijongle, nachate beh nasimsah ngai chu. Ahivang a chu nang jong najil kit ngai chu. Nang jong nakipeh ngai chu. Beit Hamikdash a chu ipi ati ahile Greek te hung lut thei ham? Na. Beit Hamikdash sunga chu Greek ten ipi ati ahile vohsa hung thoi thei u ham ti chu. Ipi jeh ham ti ahile Mishmeret Bilga kiti te family chu na, Beit Hamikdash Sheni khanglai a Mishmeret Bilga te inko chu amaho hi Beit Hamikdash a akot hongtu, a sweeper ana hiuve ti chu. Akot hongtu, Kohen pan thil abol ding jouse gontupsa ana koipeh ding pa ho na. Hiche te family chu kilhengdoh ahiuve chu. Amaho chu bol ding mong mong a. Hiche a family kibol ding te ana toh diu hi gel jong agel khoh pouve ti chu. Aphat cha a jong lhung kha lou. Shacharit chu pung 7 na kipan ahile pung 10 a hung lhung jiuve chu. Shacharit chu ipi ipi ti hi nai mo ti chu. Koi koi hung kikhom na mo ti chu. Chijeh a chu phat kiteppina pa chu angai khoh lou jiu, agel khoh lou jiu va chu Beit Hamikdash na gel khoh lou na. Na gel khoh lou va hile, mi nan sopi nau inge tia Antiochus te ho, Greek te ho loi chu hung lut thei ahi ti chu. Chijeh a chu mipa te in Sabbath ni sunsun atamjo hin nikho dang le hin na katoh jeh a kakikhop man lou ti tam ahi chu. Na katoh jeh a Torah kajil man lou ti tam ahi chu. Ale Sabbath ni le la. Sabbath ni le na natoh lou pi chu la. Sabbath ni le na natoh lou, ahivanga chu Shacharit nasan jong pung 8 na kipan hi a. Shacharit pung 8 na kipan a, ahivanga atamjo pung 9 ngen a lhung ahi chu houin. Nang pung 9 a nalhun ahile nachapa chu pung 8 na lhung dinga nahil got ti chu. Iti hil in hil jongle chun nahil doh jou lou ding ti chu. Pirkei Avot in pi asei em, Maaseh Avot siman levanim ti chu. Paten abol bol chu chan ajui ahi ti chu. Pirkei Avot in. Alou thei lou. A DNA a um ahi ta chu. Ale, hiche chu tua i parasha uva jong Vav a kipatna pa chu. Tua hi eiho hin Torah langa ihat lou jeh uva hi, Pathen thu lampanga ihat talou jeh uva chu Pathen in gentheina puma hi salvation eipeh u ahi chu. Mashiach eikaina eipeh pau hi, ipi ti eikaina eipeh u ham, genthei puma eikaina eipeh u chu. Smooth thena che ding laipi chu, Torah ihet lou jeh u, Torah inahsah lou jeh u, kikhop phat inahsah lou jeh u, timing inahsah lou jeh uva chu, gentheina ho eipeh u ahi ti chu. Gentheina puma na itoh u, gentheina puma Torah isim u ahi. Pathen in Mashiach ding pa chu eikaipeh u ahi chu. Mashiach ding pa chu eikaina eipeh u na chu hijeng jongle asunga chu gentheina puma eikaina eipeh u ahi chu. Ale Yosef chu mang jeh a kijuh mang a, mang jeh mama a lal ahi chu. Na, yam. Mang jeh a suhchang a, mang jeh mama a laldoh ahi chu. Hiche amang ho lah chu, amang masa ho lang, parasha masa langa amang masa ho a chu mang ni anei chu la na le. Amang masa pa a chu Lahlum ati ti chu. Changvui lah a. Changvui lah a in aum uvin, changvui 11 ho chu hung bohkhop uvin, ka changvui masanga hung bohkhop e ti chu. Na. Ale, anina, amang anina pa chu, ahsi jouse ahung uvin, ahsi jouse chu, kei masanga hung bohkhop uve ti chu. Ahsi 12. Ahsi 11 ho chu na. Ahsi 11 ho sese chu hung uvin, keima masanga hung bohkhop uve ti chu. Ka ahsi masanga hung bohkhop uve ati lou in tin, keima masanga ati chu. Hiche pa chun, hiche amang teni chun Chanukah toh Purim vetsah ahi chu. Ahsi hung kiti teng le lhagao lang hi ahi chu. Koima chan kakiban pha lou ahi chu. Na. Alum ati, changvui hung kiti teng le neh lang pang hi ahi chu. Neh lang pang hin tin, hiche chu Purim avetsah ahi chu. Ipi jeh ham? Purim in man lona jeh u chu ipi jeh ham? Haman in ipi jeh a in vetda lou ham tile, Ahasuerus in, Megillat Esther a Ahasuerus in ankong asem khu la na le. Abulbul a kipan pai khu la na. Ankong asem a, party abol a, hiche a chu Juda te hung gajao u chu. Gajao uva, an jong chu ganeh u ahi ti chu. Gentile te an honsa ganeh u. Ipi a ganeh diu ham vang kihelou ahi chu. Hiche bouseh chu an neh bouseh u hilouvin, adang kit khat jong chu Ahasuerus hin Jerusalem temple sunga manchah ho na, khon, theitui khon ho nasan jong chu ala in, chuche chun ju akidon e ti chu. Hiche ho jong chu Juda ten amu soh kei u chu. Ahivang puhnatna neo khat jong anei pouve ti chu. Ahung kipatna abulpi pen chu athil neh jeh u. Gentile te an aneh jeh uva chu Purim chu, Purim a chu mitzvah khat ipi ham? Seuda Purim um chu la na le. Chanukah Seuda, Seuda Chanukah um lou ei chu. Nehna um lou ei chu. Nehna jeh a chu, neh kiti chu tahsa ahi ei chu. Tahsa ahi jeh a chu, Purim a jong chu, Haman jong hin i tahsa u vet da ei chu. Ani neh jeh uva chun na. Neh kiti chu tahsa chungchang thu hin tin, chujeh a chu Haman toh Ahasuerus jong chu i tahsa u vet da ei chu. I lhagao u vet da lou hi lei chu. I tahsa u noimang jing ding ti ei chu. Ale hiche atikun dinga chu. Purim a chu atikun a, atikun bolna dinga, i an neh pau tikun bolna dinga chu ipi ibol uvam, ni thum an ingol u. Purim khang lai chu ni thum an angol u chu. Tulai hi ni khat bou ingol u. Ni khat seh seh. Sun khat bou hi nalai chu kingol chu. Sun khat bou seh ngol a, nilhah hung hi thim a hile, one, two, three sim pan ei ta chu. Chulai chu ni thum angol u ahi ti chu. Rabbi Nachman te khang a jong chu Yom Kippur hi ni thum lang amang uve ti chu. Yom Kippur chu ni thum a pat, ni thum gei chu la na le. Ale, tulai khang a hi Yom Kippur chu ni khat seh seh, ni thum a pat, ni thum gei khat vei ingol a jong kithi dih chan ei chu. Rabbi Nachman ho khang lai a chu ni thum thum ana ngol jiu ahi ti chu. Hat cheh cheh u ahi ti chu, ka ha ngol chan uva chu. Ajeh chu amaho hi lhagao a kicharging mong mong tauvin tin lhagao thu a na. Hiche chu in sei ding uva hile i tinggu, i nung uva i tinggu, luz kiti pa hi. Luz jong hin, Motzei Shabbat teng le bou ana neh ei chu. Nikho dang sese le hin, i tahsa pum thil na neh jouse na tahsa in aphatchompi ei chu. Na gu na chang ho, na thisan, na mit, na nah, na bil, na thil neh hin aphatchompi soh kei chu, na thil jouse hin. Carrot na neh ahile, na mit in aphatchompi, kiti ho na. Hiche chu na neh ahile, na lhu in aphatchompi, kiti ho hi. Hapta lhung kei a hi, i gu chang ho, i tahsa pumpi hin aphatchom ei chu, phatchompi ei chu. Kithe jeh ei chu. Ahivanga chu, hapta lhung kei a hi, i luz pa hin imacha phatchom poi ti chu. Mal khat jong atep lou ei chu thil neh ho hi. Motzei Shabbat na Havdalah na man chai chai a, Seuda Revi'i na neh teng le bou khun, aneh pan ahi ti chu. Chujeh a chu, hiche luz chungchang thu hi khatvei jong shiur mong mong a in sei thei u chu. Tun i topic jong hi point na. Ale, Yosef chu ipi jeh a kum 2 extra jail a um be ham? Ipi na ginmo uvem? In le lo. In ge lo na lengpa ko han ku san pi tu san. In le ta ye. Zachartani vehizkartani na. Nei hin geldoh in lang, nei hin he jing jeng in ati chu. Thucheng ni aman jeh a chu. Thucheng ni a mihem pa kom chu, vaibol pa kom a chu, Zachartani vehizkartani ati chu. Nei hin geldoh in lang, nei hin he jing jeng in. Ati jeh a chu kum 2 kikoi be ahi ti chu Chachamim ten na. Kum 2 jail a um be chu. Kum 10 um ding lai chu kum 2 um be chu. Achuti ahile. Tun. Hicha chu, hicha kona chu Hanukkah halakha in jil diu ahi chu. Hanukkah chu ipi jeh a ni get iman u ham? Na. Hanukkah chu adihtah chu America dihtah chu ni 7 bou ahi chu. Ipi jeh a ni get iman u? Adihtah chu ni 7 ahi chu. Hiam? Thaotui bom khat amu uve ti chu na le. Hiche thaotui bom chu nikhat vah kham bou ahi chu. Nikhat vah kham pa chu umsa hitai chu. Aum ta na. Aum ta hile miracle hita lou ahi chu. Nikhat a pa chu. First day ni a pa chu miracle hilou ahi chu. Aum hi chu la. Aum mong chu la. Aum mong hi a chu miracle a sim lou ahi chu. Ale chujou a pat anan sim ahile, nikhat ni pa sim lou a chu, ni 7 ahi chu. Miracle tahtah pa chu. Ipi jeh a ni sagi iman lou a, ni get iman u ham ti ahile, hiche a kona chu ipi jildoh thei um ham. Tehillim bung 57 chang 3na chu. Ekra le Elohim Elyon, Lael Gomer Elai, ti chu. Chungnung pen a Pakai chu hin kou poupou in lang. Nangin, nakhut hin jah poupou in lang hile chun, achaina ken kasem ding ahi ti chu Pathen in. Gomer Elai ti chu. Lael Gomer Elai ti chu. Ken kan chai ding ahi ti chu. Nangin nakhut hin jah poupou in, ken achaina kan pe ding ahi ti chu, Tehillim a chu. Chuchu ipi kiseina ham iti ahile, hiche a kona chu Hashmonaim te jong chun ipi ana bol uvam. Thaomei nikhat sehseh vahkham ding pa chu alheh khen u chu. Getna alheh khen u. Mun getna alheh khen u. Bom getna alheh khen uva, bom khat jouse chu pungkal khat khat vahkham bou ahi chu. Na. Nikhat vahkham ding pa chu alheh khen uva, ni get sung sese a vah ding a, pungkal khat khat beh vah jiji ding ahi na. Ahop khen u ahi chu. Ahop khen uva ahile pungkal khat khat bou vahkham neocha khat pi chu avah seh leu 24 hours avah jiji e ti chu. Athah adet diu phat, ahung lhin phat teng le bou, alui pa chu mit pan ji ahi ti chu. Tichu ipi ham, hitile, nakhut hin jah poupou in ti chu. Hiche a kona halakha jildoh thei kit chu ipi ham. Pathen chu 100% a nakingap jing ding hilou ahi chu. Nakituna tia, chair a nakituna. Pakai neh ding neipe o. Chair dalha lou hila, asun ajan a, alha alha chair a nakituna Pakai neh ding neipe o, kati chu, najah lou ham. Neh ding hung lou hel ding ahi chu, natou puma chu. Chea chu nakhut hin jah in ti chu. Ikhut jah ngai ahi chu. Chea chu miracle chu 100% a tia chu pumtou a tou a kinga jing thei lou ahi chu. Asur ahi chu. Asur ahi kit jeh a chu ipi abol uva Hashmonaim te jong chun na. Hitia chu asur ahi jeh a chu ahop khen u ahi ti chu. Ni get sunga vah dinga chu. Ahop khen uva ahile, ni jouse a chu themkhat khat um ta chu la na le, ni jouse a chu nakhut najah ahi ta chu. Najah ahi ta jeh a chu, ni jouse a chu Pathen in miracle ape ahi ti chu. Chujeh a chu, ni get kimang ahi chu. Ale, hiche a kona chu Yosef chungchang thu a chu. Yosef jong chun, thucheng ni a, nahin geldoh in ati tah jeh a chu kum ni a kigot ta ahile. Thucheng khat bou chun ana sei tale. Kum ijat um be dem? Kum 11 um be ding. Kum 1 plus ding ve. Thucheng ni sei a chu kum 2 plus la, thucheng khat sei a chu kum 1 plus. Thil khat kiti chu nabol ding ahile Pathen a kona phattheibohna namuna dinga hi nangin jong effort khat bei beh nalah ngai chu, step khat beh nasun ngai chu. Na, effort nalah ngai chu hilou o. Nangin effort hin la masan, ken kan chai ding ahi ti chu Pathen in. Chuti ahile, Yosef in jong effort alah chu la. Jail a pat a potdohna dinga chu. Na, effort alah chu la. Pathen koma chu jail a tia kitunga neiladoh in, mo ti jing thei hilou ahi chu. Asur ahi jeh a chu, mihem pa koma chu, neihin geldoh in ati ahi chu. Ti chu hoilai a jah da ham ti chu Pathen in. Effort alah chu la. Ipi dia jah da o. Ale thucheng khat seh seh chun, thucheng ni asei jeh a chu kum 2 kihap be ahi ahile. Thucheng khat seh seh chu sei hen lang hile, kum 1 bou hi ding ham ti chu. Hilou ding ahi ti chu. Thucheng khat seh seh chu hile, effort tin ahi chu. Pathen in ahin panpina ding jong amun a-otpi tin ahi chu. Pathen panna ding mong mong mun ot talou a, thucheng ni ahin sei phat na chu Pathen kikum talou ahi chu. Chang khat bou chu sei hen lang hile, mihem in effort lah ngai ma chu la. Ti chu vetsah ahi chu. Nahin geldoh teitei in ati kit ahi chu. Nahin geldoh in lang, nahin geldoh teitei to ati kit ahi chu. Akinep dan dan chu mihem pa chunga chu na. Khatvei seh seh chu hihen lang le kinem behseh lou tin ahi chu. Nahin geldoh in lang, nahin geldoh teitei to. Ale ati kit ahi chu. Achu laitah chu ahi chu. Asur chu. Chea chu kum 2 kihap be pi ahi ti. Khat seh seh chu hile chun mutar ahi chu. Ale, ti chu, Hanukkah jong chu, ipi jeh a Hanukkah thaomei a, thaomei i den u ham iti ahile, thaomei a in suhtheng kit u ham, miracle hung chu ham iti ahile, i lhagao hi Pathen in, mihem pa lhagao chu, ner kiti chu, ner nishmat chaim kiti chu na le. Ner nishmat chaim. Mihem, mei kiti chu mihem pa lhagao ahi ti chu. Chijeh a chu numei ten jong, Adam Harishon jong chu, ner nishmat chaim hi jeh a chu, mihem pa lhagao chu, thaomei ahi ti chu na. Thaomei hin tin, Chava in ajipa theiga anehsah aphat na chu, lhagao thaomei hi thamit nei chu. Thaomei thamit tah jeh a chu numei ten phat seh le Sabbath kigin ni seh le Friday seh le thaomei na det vai chu, tikun dinga chu. Hitobang ma a chu, injam Mishmeret Bilgai ti teu family chun. Beit Hamikdash timing ho akhohsah lou jeh u, na. Athaomei det diu akhohsah lou jeh u, akot hon diu akhohsah lou jeh uva chu, lhagao pa mei chu asuhmit u ahi ti chu. Lhagao pa mei asuhmit jeh uva chu, Greek te hung lut thei ahi ti chu. Hiche a tikun bol kit na dinga chu thaomei det ngai ahi ti chu. Numei ten Adam Harishon thaomei na suhmit pi jeh uva, Friday seh le thaomei na det bang uva chu, Am Israel lhagao jouse ana kisumit, Bilga te ana suhmit pa chu, le tho kit na dinga, le det kit na dinga chu, Hanukkah thaomei kide ahi ti chu. Ale, Sar Hamaskim pa, Juvai bol pa thucheng chu. Ipi ti thucheng aman am ti ahile, mi khat chu na seiphat ta a, recommend na bol ta ahi, ahi jongle, lungthim sel in recommend bol in ti chu. Sei chu ka seipha popo. Ahivang a chu lungthim sel a seipha hilou. Ipi ham, ko nei a seiphat. Na. Changkha toh. Changkha toh seiphat thei chu. Changkha toh. Anjangkha toh. Duchat um deu in na. Anjangkha neo te. Sei chun jao hi ni to na anjang chu. Ei thu, athu dan chu. Anung chu ma chu mai chu. Athu chei, athu chang sei a jong chu um ei chu. Ngai tau. Ipi asei am. Bung 41. Chang 12 na a chu. Vesham itanu na'ar, na'ar chapang khangdong na. Na'ar chu khangdong tin hi chu. Na'ar Ivri Eved ti chu. Khangdong Hebrew soh ti chu. Chipa chun kamang eina lepi uvin, ati chu. Recommend aga abol chu Pharaoh koma chu na. Recommend aga abol ahi jing vang a chu hiche sun ipi avetsah ham, na'ar kiti chu, khangdong kiti chu, lamkai hi thei lou di. Khangdong nalai chu. Lamkai thei nailou chu. Amo khang a chu. Ale, Ivri chu ipi ham. Ipi jeh a Ivri ati khel khel ham tile. Ama hi Hebrew mi ahin, pao dang ahepoi. Hebrew pao bou ahet ahin, eiho lah a lha thei chi momo ahipoi tin ahi chu. Injo le amang hin lepi in tin, hung lal khante ti akichat jeh a chu sei ahi ti chu. Aga seina na vang a chu ko nei soh kei ahi chu. Eved ati kit ta chu. Eved chu Egypt te gamsunga hi sohmi kiti chu lengchang thei lou ahi chu. Lamkai apuh thei lou ahi chu. Puh phal lou ahi chu. Asur ahi chu amo rule a chu. Babylon te rule a chu phal na ve ta. Na. Babylon te rule a nahet u chu la Ahasuerus jong chu koi nei sa o. Soh hi bou ahi chu. Babylon lengpa soh hi ana hi bou ahi chu. Soh hin tin Babylon hin chapa anei lou jeh a, achanu toh kichensah a leng chanvo pi thu bou ahi chu. Nebuchadnezzar kati na slikha. Chuchu, ahivang chu Egypt te lah a vang chu, chuchu chi lou ahi chu. Sur ahi chu. Soh kiti chu, soh hi den den di, lengchang thei lou di tin ahi chu. Chijeh a chu, hiche chu remind abol na hi pei pei ahi ti chu. Pharaoh koma chu na. Chuti ahile chu mi recommend na ga bol ta hijongle, changkha nei ta recommend bol tho tho ho chu apha poi ti chu. Hichea kona halakha jildoh thei chu ipi ham ti ahile, natohna ho vela bang chu, min naloipa khat chu ipi tina ama chu anatoh pha nam, andoi chu. Kilep hat ahi chu. Na, ama kilep hat vang antoh tina fel a fel kit hi ahi chu. Akilep hatna pa chu paimang in lang, anatoh hatna pa joh chu sei inte ahi chu. Aphatna lam pa joh sei inte ahi chu. Lashon hara na sei sang chun, lashon hara hi, lashon hara chu thudih hi chu. Kilep ma hi chu, dih ma hi chu. Hijing jongle lashon hara sang chun, athudih lampa joh sei inte chu. Hichi chun thilpha tamtah nan pulut pi ding ahi ti chu. Ahoipa joh na sei jeh a chu, nang chunga thilpha tamtah hung lut ding ahi ti chu. Rav Avraham Mizrahi kiti pa. Ama building a hi, in hung kichon lut tha khat um ahi chu. Mi khat hung kichon lut tha in tin, a in mai pha na. Bui la la jing u, tha chu man jong, a in kilhoh u chu, lhoh hu ahi chu. Na bui behseh uva, na in kisah dan u, seder ho, na kisuhtheng na diu kah uva hi, na goltup kah uva, na bui behseh ding uva hile, na chateu chu. Keiho koma na hung koi thei u ahi ti chu, keiho kana vettup thei u ahi ti chu, na chateu chu na. Hichan geiya chu, mi hi panpina pe ahi chu. Ale, chomkhat jou a, lhakhat jou a hi, hiche a in koma in thah pa chu na, hung kichon lut thah pa chun. Rav Avraham Mizrahi koma hi, Rav, loan kala in, loan kala in, hiche a witness dinga hi sui nei kaipeh thei diam tia hung thum ahi chu. A in kom pa chun na. Atia hile Rav pan jong ijat ham ti chu. 20,000 ahi ti chu. 20,000 bou ahi ti chu. 20,000 bou chu hile kholou pi chu tia akai ahi chu. Rav Avraham Mizrahi chun. Akai in tin, lhakhat jou kit na hi, akai jou lhakhat jou a hi, a in kom pa hi aum tapoi ti chu. Ajam mang tai ti chu. Gamdang a. London a. Jam mang ta. Ale, ama jam mang phat na chu, a loan lahna ten, adit ding phat alhin a hi, ahung vet uva hile khat pa um talou ahi chu, Israel gam a cheng talou ahi chu. Chuphat na chu asui kaina chu koi jao am, Rav Avraham Mizrahi chu jao ahi chu. Chuphat chu Rav Avraham Mizrahi kom chun ahung tauve ti chu. A bank detail chu na. Ahung uvin Rav Avraham koma chun ahung uvin, ahung beng tauve ti chu. Ven hiti ti hin, lakh khat nadit angai e tin hung kisei tai ti chu. Hoilai ipi lakh khat em, ati chu. 20,000 bou chu la kakai chu ti chu. Ka in kom pan, 20,000 bou ding asei a, 20,000 bou ding hi ja kakai ahi ti chu. Chupet tah chu a document ana vet lou ahi ti chu, Rav Avraham Mizrahi chun. A document tah chu, lakh khat lang kijih ahi chu. Lakh khat lang chu asah ngai ta chu, loan ajih um lou ahi chu. Chuphat chu asah ngai ta, asah ding hi phat chu ajinu koma hi, tua pat na hi, i takchiv hon, i suhnim hon angai tai ti chu. Economic ibol hon ngai tai ti chu. E bu jong ni khat le khat vei bou flash dit. Chu chu ibol ngai tai ti chu. Ni khat na, ni khat na kong bu kong khat ini ahile, bu kong ni ini ahile, tua pat na hi bu kong khat bou ini ding tai ti chu. Hitia chu economic isem angai tai ti chu. Chuti lou ahile bat tamtah inei hin isah jou lou ding ti chu. Ajinun jong koi lom lom ham ita na lhem chu ti chu. Ajipan sei thei ponge ti chu, sei ponge ti chu, lashon hara ahi ti chu. Halakha lashon hara dungjuiyin sei ponge ti chu. Ajinu chu mi yirat shamayim, Pathen ging mi ahi jeh a chu, adoh be poi ti chu. Chuti a lashon hara jeh a nasei nom lou hile la tia, adong tapoi ti chu, adoh be talou ahi chu. Tulai khang a hin, hiti chun um hen lang hile hoi a. Ansa napi toh in najot lou ding ahi chu. Koi ham ahi nasei toh chu out nahi ding ahi chu. Ale, thipbeh a um ta na, ajinu het talou ahi chu koi hi, het lou ahi ta chu. Chomkhat jou a hi, lha khat lha ni jou a hi, kum khat lha ni katin, kum khat jou a hi, ipi ti tam tia hile, Rav Avraham Mizrahi jinu, sopinu hi jinei ding hung um na. America gam a, London gam a hi jinei ding hung um. Invitation card amu hon ahi chu. Hichea chu Rav Avraham Mizrahi hin, kei kahung thei lou ding hin, nang nachanga gache in ti chu. Numeinu chu achanga gache ahi chu. Gache in tin ahile, khatuna hall a chu koi amu am, a inkomnu, asum nete chu. Numeinu chun na. A inkomnu, a inkomteu chu, aga mu ahi chu. A inkomteu ajamte chu. Aga mu in tin amu mu a hi, koi ahi chu, ajinun jong na. Aloinu chu. Kan ngai dan, nei dalha a pat a chu kan miss dan dan, tia hi ka koi e chu. A khat nu jong hin, kikoi chai uva hi, ajipa koma ga chen tin. Ven, Israel a i chen lai a in kom te, mi phatah hi bou ve. Asum na neh gopi vanga ve tang. Hichan gei a hi loi bang bang a eihoupi nalai. Helou bang bang a eihoupi a. Chamtah a, salom tah a eihoupi ahi ti chu. Hitobang a mi phate ipi jeh a sum na nehpi mong mong ham. Amo khel khel vang asum u na lepi teitei angai e ti chu. Na lepi tokah a, kei in kahung lou ding ti chu. Ajinu hin. Asa ji, akhat ji pang kigel, kigel ahile. Chupa ajinu in hung lou lom lom ding ati phat na chu. Check ajih tai ti chu. Check ajih in tin. Pe ai ta chu. Achu ajinu jong chu hung in tin. Check an kichoi a. Aloinu chu hung pe a. Rav Abraham Mizrahi jinu chu hung pe ai ta chu. Hin na sum u hung pe le. Rav Abraham Mizrahi in jinu in jong. Oh, nangho nahi ham ti chu. Hiche bang chu, Rav Abraham Mizrahi chun, koi ham ti chu na sei hen lang hile, na. Koi ham ti chu na sei hen lang hile, khatna hall a lut lut na pat na chu bol cha ding ahi chu. Nangho tabang na sum neh a jam mang ati ding ahi chu. Chuho tabang chu ga sei lou jeh a mu mu a koi jing a chop jing ahile, hiche jal a chu khat nu lung kikhel a, khat te lung kikhel a, asum toh kinungle chu la. Khatna chi jong hi. Asum jong an kinunglah. Chuti lou le, keu then a hung kinungle ding ahi chu. Lunghang tah a hung kinungle ding nalai ahi chu. Chuche chu Lashon Hara sei lou chu. Na. Lashon Hara chu thudih hina chu, thudih hin hetna chu hi jing jong le, sei lou a pha um in tin, sei a pha um ji ahi chu. Hito tabang ho chu, i sei lou teng le ei chunga hi thil pha mama chu ji ahi chu. Ei mama a ding hi ji ahi chu. Ale, hitua bang chu. Rav nin. Tua Sar Maskim pa jong chun. Aga phatseh hi jing vanga chu, sunga chu, injai sei bang ma chu, changkha jao thotho ahi chu. A chu mi na sei phat ta ahile, thengsel in sei phante chu. Nang mama jong na phatchompi ding ahi ti chu. Ale, ipi jeh a Yosef chu asopite jouse masanga thi ham ti chu. Na. Yosef in asopite toh hung kimuto ahi. Ipi asei em, napau tehsepu chu dam nalai em ti chu. Hiam. Napau tehsepu chu dam nalai em ti chu. Doh khel khel da jo hen lang hile pha jo ding ahi chun hena. Kapa ati le chun la het doh kit diu hi jeh a chu. Doh khel khel da hen lang hile pha jo ding ahi ti chu. Adoh ta hile kapa ti ngai ahi chu. Kapa ti talou a napau tehsepu chu ti chu. Chea chu apa jalouna vetsah ahi ti chu. Chea chu asopite jouse masanga thi ahi ti chu. Yosef chu. Nu le pa jabol jong aphatchom dan chu. Phatchom lou, ajabol lou, phatchom lou dan chu na. Nakdimon kiti te thusim jong chu nahet diu hi a, Gentile pa. Thi, asopite masanga thi masa. Ale, nu le pa jabolna a jong hi, napa chair a natou thei ham ti chu. Natou thei lou e chu. Insunga jong hi, napan touna ngai khat anei chu. Special tah touna khat anei chu. Hichea chu napa umlou kah a nakatou ding jong chu phal lou ahi ti chu. Napan thu asei ta ahile, napan thu asei chu, Abba ta tzedek ti jong chu phal lou ahi ti chu. Thusei chu dih chu hepa. Nati jong chu phal lou ahi ti chu. Nang ipi nei a napa thusei chu dih e nati e ti chu. Chea chu asur ahi ti chu halakha in. Ale, nu le pa thu man hi ipi kisei em eipao a chu. Ana lo apeh e ti ham. Nu le pa jabol chu ana lo apeh e ti chu. Peh ma hi chu. Nanu napa, napan thu asei khat chu ngai popo le chun ajiji hung um ding ahi ti chu. Lampipi hung um jing ding ahi ti chu. Chijeh a chu lema'an yerichu ti chu na Pathen in jong Bible a hung chu. Nahinkho asaona dingin ti chu. Ale, Pasal khat pa jong hi, chapang khat jong hi, gollhang chapang khat jong hi, tiul a che dinga hung um. New York a tiul che diu hi. A school company uva hi na. Tiul a chena dinga hi pocket money angaicha nei chu. Pocket money angaicha apa koma athum. Apa koma hi apa in jong tefillin, nachena a tefillin nan vei jing jeng ahile bou kapeh ding ahi ati chu. Hinge kavei ding ahi ati chu. Niseh le kan vei ding ahi ati chu. Jesu neipe in ati chu. Ahile tun jong na tefillin hoiya um ham nahe nam ati chu. A tefillin umna chu kahol ahile, mompan kai jing ahi chu. Avei kha lou dan dan chu. Aga ladoh in ati asuhtheng peh in ati apan chu. Nakipoh ding, navei jing jeng ding. Niseh a navei jing jeng ding ahile bou, pocket money ding kapeh ding ahi ati chu. Chapang pan jong, hinge, hinge, kavei ding ahi ati chu. Apan jong achapa chu het nei chu. Chen lang, nache ding, nachena diu mun nalhun teng le, phone nan bol ding, jingkah seh le nakikhop ding, nakikhop jou teng le, tefillin nan vei chai teng le, phone nan bol ding. Nan bol a, hepa tefillin kavei mong mong e, nan ti teng le bou, Western Union a kan thot ding ahi ati chu. Kan thot jiji ding tia chu. Jingkah seh le tefillin navei seh le nan thum jiji ding, ken jong kan thot jiji ding ahi ati chu. Kan thot thu thu ji ding ahi ati chu. Ahile, khatpa jong hi, alhun a, tiul chena diu lhun a hi. Vei lou hile chu tefillin chu. Ahile, jingkah hi akikhop chai a, akikhop chai phat a hi, apa call ahi ta chu, hepa, tefillin kavei chai tai, nas, tu jingkah tefillin kavei chai, kalungnop dan chu, ati chu. Sum chen thot tan le, ati chu. Apan jong, eh? Navei ta na, kan thot ding chu, kan thot ding chu, ngah tang ati chu. Ahile angai chu khatpa jong pungkal, pungkal anga ahile, ahin thot talou ahi chu. Ahin thot lou phat phone abol kit in tin, apa koma, ipi jeh a nan thot lou ham ati kit ahile, apa in jong, vei be kit in, jingkah le vei be kit in lang chuti le kan thot ding ahi ati chu. Khatpa jong tuni chu alona jeh umlou phat na chu, ajing chu kinep ta ngah kit ngai ta chu. Ajing jingkah hi abol kit in tin, apa phone bol kit ahile apa in jong kan thot ding ahi ati kit. Khatpa jong ngah kit, apa jong thot kit lou. Phone abol kit le, jing le vei be kit tang, ati pi kit nei chu. Hitia chu kilhem, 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 kilhem hon a atiul kichai doh ahi chu. Israel hung kinungle doh tau. Israel hung kinungle le ahi apa in jong. Tefillin navei vei, navei jing, navei lou kahe ati chu. Kavei ngei hi doh ati chu khatpa hi. Choi tang le na tefillin chu ve hite ati chu. Na tefillin chu choi ti le ve hite, navei lou ve hite ati chu. A tefillin choi in tin avetsah ta apa. A tefillin bom khu anga hon ahile sum 5000 um ahi chu, a tefillin bom sunga chu. Tefillin chu vei ding hihen lang, kahong popo hen lang le 5000 chu mu ding ahi chu. Tia chu apa in jong avei lou chu hen ahi chu. Chujeh a chu apa thusei chu ngai popo hen lang.